sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at kasasaad kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan ngayon tay kan biagita ket nagapo kanipagayam tayo Adona. Manipod ili ti Bambang, probinsya ti Nueva Vizcaya. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, pakaragsakak unay no mapilimet nga ibasa kan idrama toy padas ko. Kidawek nga ilinged na kumalatan itinagan Adona. May saak met kadagiti agar arapaap iti makuna a happy married life. Kanayon kong ay karkararag ano addaman ited ti apo a lalaki para kanyak jay kuma mga klon iti napalabas ko. Kang runaan ti amin jay kuma mangaksiptar wenno mga klon iti si bubukal iti anak ko. When Miss F, may saak a single mom. Naalak daytoy gapo iti pannakailawan ko iti lalaki nga addagayaman asawa na. Nagturpusak iti kursok a business management nga iso nga rod ti mangbibiyag kada kami nga agina. Tinak istoryaan ita ket tinagbalin a biag mi iti lalaki a nangikallay sa kanyak. Inkarina nga aklunan na tinapalabas ko agraman ti anak ko. Banag ang nangayatak ka ni Greg. Taon 2015 idi nagamamu kami. 35 idin ti taon ko ket 38 metan ni Greg. Gaputa addan edad mi, nagkalay sa kamin adagos nga uray awan pay makatawan ti panagamamu mi. Iti lasod ti makatawan a panagdan nami, pasigmet a nasayaat ti inpakpakita na. Pinagsardeng nakpay nga rod nga agtrabaho, taumdas met kano ti sweldo na nga aramatan mi. Ngem nas daawak gaputa iti may sang aldaw a panagawid na, kastuyan dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasapa ka mat anagawid, kaneng? Siyempre mo ta. Nabartak ka? Ay, ako man nun nabarta ka. At reklamo, ha? Awan, Greg. Mas daawak lang amin. Mas daw ka ite. Makatawan matan anagdan nata. Ngam itakla ang makita ti panakabartak mo. Pues, manibod ita. Namnamama tunggal lang gawin na nabarta ka. Anya? Nalawag tinangig mo doon na. Ay, ano natin luto mga siday, na? Nagluto ak iti adobo a karne ti baboy. Mangan ka kadi. Wala! Aba, damagang lang eh. Mabiit lang ang ngarod tamang gauak. Hey, darasa! Say! Mabis-bisi na. Hey! Lukatam tiri daw! Dada! Lukatam kunak! Wan, mabit lang. Aba, nagbayag ka mga lukat tiri daw ay. Siguro, dalalaki mo niya. Anya? Asino ti lalaki? Ha? Asino? Nabartak ka manan, Greg.
Anya ka din dagita ngay bagbagam. Awan lalaki. Ada lalaki. Ano, aglisi ka. Ay! Siya lalaki! Rumuwar ka tinaglamangam. Dakas ka kanya nung makita ka. Rumuwar ka! Agparbang ka kumang Greg. Dis orasan itirabi eh. Makadisturbo ka kadagiti ka arupa. Di naman pakibiyangan. Parwaran ti lalaking tagwan-unwan ka ni. Sana siyang tilukloko niyo. Ay, diyak amukan ka Greg. Awan ka as kan dagita ngay bagbagam. Dit na ka man lang ay. Makita! Pudlaw ti bagbagak! At dalalaki, misunatang sitkan! Ayop kayo! Awanan kaya itibayin! Dito ba mismo balay ko ti pagaramida nyo iti kasta? Ha! Naggalas ito galian! Ha! Apay, agad na doon nila kay mo dirabi ay doon na. Ha? Ay, kuwan ata. Pasensya kayo lakuman. Nabartak ngamin ni Greg idirabi. Nay, kino di na minsan lang mengal daw ti pan nakasabat kumanan ken kuana, ana barbar tay. Wan nga rin tata. Minalamutan ti panagawid na anabartak. Imbag kumamat no saan at tila malablabid na. Saan mo tasigod na kasta ni Greg sanaya? Nako namon tata. Uray siya nga rod kat mas daawak. Aginumot idi, ngam tumimtim laang. Saan akas ita, nga uray la di nakabailan ti magnaga po itinalaos abartak na. Kasaritam to dya sawa ma. Amangan bet no da parikot na. Iso ka na yun ngagbartek. Ha? Kasta nga ta, tata? Di tayo lamo Nasaysaya at matlag no kasaritam. Tapno maamwam. Sige tata, takasaritak tuman inton sumangpat. Barang saan tumanan anabartek nga agawin. Ay, doon na. Ika man kumatang iti arang ta, kurang tininom ko. Anya ka matan, Greg. Nabartek ka man. Niya ako ma. Apa ada problema mati panag barbarta ko. Apa kwarta ba ya tigat-gatang ko iti arang ninom. Apa kwarta ha? Greg, Di ka mo nagreklamo siya doon Abay! Sino ko matimang pagpakan kada kayo nga gina? Siya kumata, gas-gastos dito balay. Balay ko na ito. Paritan lakit din nga uminaw. Di ko katagyaman ta kinayat ka. Kura da anak mo iti sa bali lalaki. Agyaman ka. Inaklon ko tinapalabas mo. Agyaman ka. Kinayan ka. Nga uray na gumumana kanti sa bali. Pwah! sige. Ibagam aminan akayat mo nga ibaga, Greg. Ibagam amin nga agkakasakit asarita kanyak. Agpapas ka amang lalais itinapalabas ko. Ay! Puno na, sana ya. Gastos kumatamin dito ibalay. Agraman panagatang ti anak mo. Gastos ko. Iti nagkasarta, gastos ko manan. Awan na pulos gastos mo. Ito? Agrekla-reklamo ka, iti panaginom ko. Salbag ka kiday. Aldaw kaya man nagsakit wala ka. Nasaya at mata nakariingkan, Greg. Wala rod. Kasta na iti sakit wala ka.
Itimplanak man iti kape ka. Oh, adto. Nasakit na talaga ti ulo ko. Diyak sa sumra kita. Kasano asaan nga agsakit ti ulom? Kat nalaos ti bartak mo idirabi. Kasta ya? Katuan. Apay, di mo malagip dagiti imbagbagam kanya. Nga niya. Kat no isid-sidir mo dagiti gastos mo dito'y balay. Agraman ti panagadal ni Vian. Saan lang ang adayta? Iboy-boy mo pa'y ti gastos mo idinagkalay satan. Ha? At dayamit. Awan mo't malagip ko. No nakaluto kan aggaw kan, tamang anak ko. Sumra ka, gayam iti trabaho. Greg, di mo kumaialing-aling ti bagbagak. No adda parikot, ibagam. Iti kasta, mapagsaritaan ta iti nasayaan. Saan akasta nga ibarbarta kam? Pagsasawanak pa'y iti saan arumrumpa. Adula amin nga ibagbagam. Awan kasta nga ibagbaga ka. Aggaukan tanay mga anak kon. Aldawan. Agawam ti aggunay. Tuna malasang kau. Ni, da kayo gayam, Tata Simon. Iwan. Nalabsak met ni Greg ijetirsi na ni Rosa. Madama manang tinumda. Kadwa na ni Rino nga asawa ni Alma. Unay matlangatan ti asawa. Awan san pagbaliwan na, Tata. Ay, kinasarita maun balasang kau. Dinamag maun tay kunak adamagam. Wan, Tata, dinamag kon. Ngam awan matimbagana. Imbagak pa'y ti panangisid-sidir na kadagiti gasgastusan na. Ngam awan matlata. Awan kanumat malagip na nga imbagbagana. Kastaya. Wan, Tata, Ay? agisam-isam laang mat idi ibagbagak. Kasla iyaw awan na mat. Agkakasakit dagiti ibagbagana no kas di ang mabartak. Ipilit na pa'y nga adda lalaki. Anya. Ay, una yan. Sana bale ano saan mga kabel. Saan matkit di, Tata? Ang para kanya, kasla na saysaya at paikit di nakabilan nak. Ngam ti pagsasawan na kadagiti agkakasakit asarita. Bayam. Sakto man ti makisarita iti asawam. Sige man, Tata. Barang da kayo ti denggan na. Papanam do na. Nakarubot ka may. Agtrabaho ak. Tapno adamot bukod ko a kwarta. Ken tapno adda itid ko nga allowance ti anak ko. Kababain matkan ka. Ngamin, si kaamin taggasgastos dito'y balay. Saan? Saan ka nagtrabaho? Ik-ikkan ka mata. Apay, kurang ayat yaw-awat ko kun ka akwarta. Di ka ramuar. Agtalinad ka lang dito'y balay. Mawatam. Correct. Dito'y ka lang balay ko nak. Siyak lang tirumbang apagserbyam. Ngamin, siyak ti asawam. Ken maysa, siyak ti lalaki. Iso siyak nga rin ti agtrabaho. Anyan to lang nga iti baga dagiti tattao no si kakit din ti agtrabaho. Nang runa dagiti dadakkel mo. Di ibagadan tukit din nga alalilaan ka. Anya? Pambarmon sa lang ti mapanagtrabaho. Tapno maadaan kayo iti gundaway nga agkita iti lalaki. Greg, mamin ano ka di nga ibagakkan ka? Awan lalaki. Awan. Anya tamok ngay. Kanayon ti kaawan ko dito'y balay. Amangan mo't no makisinsin nara ka Jerwar. Wano amangan kit di mat no dito'y pa mismo a balay ti pagar-aramidan nyo iti milagro. Ay, jak amukan ka, Greg. No di nakpalubusan nga agtrabaho. Ag-online selling aklat tangarudan. Makamu ka. Basta sang kang agsubli ti sigod at trabaho ma. Dito'y kalaang balay. Agtagibalay kalaang. Nawatam. Oh, nasapa ka mat anagawid, Greg. Wen. Ay, asino gam tinakamotor ka pampanaw na di si Mang Petak. Ni Abel Dayjay, delivery boy. Imay na pinick up dagiti lakok. I-deliver na kadagiti naggatang.
Sigurado ka? Wan, Aha? Isunsamot na dyan ti lalaki. adday na ka manan, Greg. Jak amukan ka no pagpidpidutam ka dagita nga isang usawang mo. Delivery boy kung kunam ha. Tagayam iso ti lalaki. Ay, nabartek ka man kan saan. Isulat tamad ti bagbagam. Makauma. Ne. Dura! Apay pumanaw ka! Mapaisuan kang samait. Iso di mo kaya't adenggan. Hoy! Agsubli ka dito. Doon na! Kumusta ba't nga iti online business mo, anak ko? Kaasi ti Apo, mayat mo ti panagrubat na nanang. Ay kat nasaya at ngarud ano kasta. Imbaglaang apangalaam mo't kadagiti masapsapul yung agina. Wan ngarud nanang. Nang runa itatakas lang nagbaliw mata ni Greg. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Dona. Jakman amo nanang, adda dagiti gundaway nga iboy-boy na dagiti gastos na dito'y balay. Sakit sobra ti kinaseloso na. Ipilit na lakit din nga adda lalaki. Daytan ti ibagbagak idikon ka, anak ko. Nanang, no nagkasar kayo mo ngamin adagos, kat saan kayo pa'y anagamamoy ti usto. Amangan mo't no iramraman na pa'y ti apo ko. Lakit di ananang, isidir na dagiti ipakpakan na kada kami nga agina. Ay, sana mabalinti kasta. Agawid kayo laangan ije balay, no kastamot laang ter aramidan day taagred. Barang ano agsublimot laang itisigod nanang. Ay, sausanak ko, di ka agbalin amaag. Amangan mo't no agin sisingput laang ide tapno kayatam. Ngam ita, rimwaran ti pudpudno nga ugali na. Nanang, saan ngagbalin ti kasta kanyak? Urayak ni Greg takasarita, sakbay nga agawita. Greg, di mat awan trabahom intun bigat? Awan, apay ay Tulungan na ko mga agi-deliver kadagiti lakok. Kalpasan na, mapantaigatangan ni Vian kadagiti masapsapol na iti pagadalan. Kunak man no, the delivery boy arang tangdanam. Adda ngam masayang anak mo't iti pagbayad ko. Nangina ngamin ti bayad kadakwada. Isupay mo't. Timutur mon at usaranta, san abalit amang tedak mo't iti panggas mo. Di parehas mo't lang. Di panggas mo iti motor, ited mo langan iti agdil-deliver. Anya? Ada pag nakintun bigat, jak masangon ti ag-deliver. Da kayong tulatan nga ginati agkuyog amapan gumatang, nuan niya ti kasapulan nyo. She knows when alone's home. Hi, Greg. Imbag man ta nagsubli ka man nanditoy. Una, jak man mo. Ang kaslad ang amin mangiguy-guyod kanyak nga umay manan ditoy. Anya? Okat? Kasano? I-table na ka di? Mangala akon iti inuman ta. Una, awan problema iti dayta Sharon. Mangala kay titugaw. Agtugaw ka dito abay ko. Kailiw ka una yan kahit. Ay no, nakabangbanglo ka na. Makapawis ti banglom. Ops. Mabitlaang tamangala ak iti inuman ta. Okay, karte nga mga rada. Magagaran ako ng mga rakop kan ka. Ay, sus. Kasla saan nakaapinagdigyan ni misis mo iti umano arabi Ay, saan? Siyempre, sa bali lang tamat. Norumamantamot iti sa bali aputahe. Anya? Sika talaga, Greg. Sigado na. Anyan ti pulpulong mo kanina nang mo, ha? Anya nga ipulpulong manan nga ibagpagam. Pinayabanak ni tatang itay. Napan ka no ije balay ni nanang mo. Napan nagipulong kadagiti dadakal ka. Di ka ginti din ay. Tanugak dupay ta sub-sub mo. Greg, Nagrugit ka klase ti babae.
amom ka de pagbababayak ti panangikalaisakan ka. Anya. Siguro ada lalaki. Iso ngayon sina tinakasigog kanya. Anya! Di kanap na kiti lalaki niya. Iso nakilalaki ka idea niya. Iso ngayon ta. Makilalaki ka manay. Ha? Ay, paulit-ulit na ang antikas na nga ibagbagam, Greg. Maum-uma ako na talaga. Nabartek ka man kung saan. Isulat ta ti ulit-ulitam. Mamin anok nga ibaga. Awan lalaki. Suspet samlang ang data. Mamangan mat no si Katiad daramid na. Anday. Kunak nga lalaki. Pada! Di mo ipulagid kanyang tiaramid mo. Sumobsobra kan, Greg. Kabailak nga anusan ti panang lalais kan panang paspasakit mo kanyak. Gapoy tinapalabas ko. Ngamno kabilan nak. Sabalin asaritaan dayta. Dulamin. Agdrama ka manin. May katangan na kita anak. Ito yung kwarta. Hey! Kukuha mo ang tisukli na. Hingga na! Agawam no, di mo kaya ta pasaron wakti pa ng tungpak di ta sub-sub mo. Hingga na! Nasayat mo at nakapanunot ka matlaang ang anak ko. Wan, ana, diyan kun maanusan ter aramidan ni Greg kanyak. Aglablabas matuna yan. Iso ang makaamumatan itibiyag na. Napintas ka, anak ko. At damat itsuram apaglastog mo. Saan arum ba nga agan anus kakitding itidan na ti kasya klase ti lalaki? Nana, nagalasmat gayam ti ugali na. Idida mo kunamlan santo. Nakaamamo akas la karnero. Ngam idi agangay. Ay na, nalablabos pa'y ngam demonyo. Malaksid anay imot. Sobra pa'y asiloso. Ay, wan nga rod nanang. Kunak no agnanayo ng ti kinaragsak ko iti dan nana. Ngamin, inaklon na ti kinaaddan anak ko. Ngam saan matgayam. Pamarang lagayam amin ngayon pakpakitan. Iso alasaya at mga tapinanawan yon na dya tao. Amanga no mairamraman pa'y akabilan na ti apukok no kasjay amabartra. Day tamot tan tijak itulok nanang. Talaga alumabanak no bilang laang. Sana balay, taadda kayo matan dito'y balay anak ko. Saan da kayo mat siguro nga umay riribukan ni Greg? Wananang, mabain mat siguro nga umay dito eh. Kat, anya nga iti planom ita, anak ko. Agsubli ak iti sigod anak trabaho kas HR, nanang. Ngam ituloy ko latta ti online business ko. Ay katun anak ko, sayang matiin adal mo no saan mo amay apply iti opisina. Arabidam tulatan a sideline ti panagon online business mo. Wen nanang, katagyaw manak. Gapot na oray kasto'y tinapasamak. Inawat da kami latta iti anak ko. Awan rum ba nga pagyaman naman ako. Obligasyon mi day takas na kanak. Sapay kumatagbalin nga adal kan ka dagita naglabasam anak ko. Nagdesisyonak nga rod a makisina laangan ken ni Greg. Ket nagnaed kamin iti anak ko iti poder dagiti dadakkel ko. Makisinsinubyan ni Greg ngam jakon inawat. Inayat ken inpatag kumet daytoy ngam kasla namin pinsan anapukaw gapu kadagiti inararamid ken pananglalais na idi kanyak. 7 ti tawen ti anak ko ket naragsak kami met nga oray awan makuna nga amana. Adamot ti dua akakabsat ko nga isu ti katulungan dananang kentatang amangay aywan ken kuana kabayatan ti panagtrabaho ken panaglaklakok iti online. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama
to'y padas ko. To'y pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna. Husto laeng ti inaramid mo, apanang panaw, ken saanen apanangawat manen ka ni Greg, tapno agbalin apasat manen ti biyag mo. An-anom ti asawa akasta ka alas ti ugali na. Artek lang aruden, sobra pa'y ti kinasiloso na. Ipamaisamkit di ti anak mo. Patsyak nga adan tudumteng alalaki a mangayat ken mga klon iti napalabas mo. Kang runaan ti amin, ti mga klon iti anak mo. Alakastan pagayam, Donna, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intaikan biag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi. Kabayatan ti income panagin inana kan panagtrabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa kan dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon, mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak ngamin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon, mga anak pa'y. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pa'y ti platok, kurang ko pa'y. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wen ngagpay sumami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pa'y laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ta. Kasangay pa ini manong mo. No kasta,
Double celebration to nga ron ti mapasamak. Ha? Ay, katun ay, ha? Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay ko mga rod, tagawid ni daddy iti day tangal daw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti day tangal daw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsang-sangit kayo kadi? Ay, saan iho? Saan? Apay kumabot nga agsang itak. Nagsuyang abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi, sakbay api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Juan, naamwak ngamin nga damanin babae jay amayo. Pinagpilik no asino kada kami ti pilyan na. Dayjay, pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa dito balaywan na saan. Apay, akas dyan ni daddy, mami. Apay. Diyak man amoy jay amayo. Diyak mo. Idi na mo, kabalang paymat. Ngam kadagiti napalpalabas sa bulan. Kasla diyakon kabalan teraramitan na. Kasla bumtak ti baro kung gapoy ti sakit na marikrik na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung ka din asinaan ni daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kayat amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadahal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsak. Banag asana mapasamak. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni daddy. Mami, bagay ko kadimit lang to'y suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabam kit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, mami? Anya, ni, apay ka no. Ada ka no palpasin na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya, ala, partakam nga ro di ta tamapantan. Uwen, mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destino ni daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka diti plano yo, mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kuana nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat para iti anibersaryo yo kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasalita ti amayo. Barang kayat na ti agawid, uray inton bigat lang. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! daddy? Felix! Anya ter aramitin nyo dito, Marisa. Inkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay. Felix pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni mami, daddy. Pangaasim, Felix.
Agawid ka kumaman. Sana nga gawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami ang pamilyam, daddy. Di nakpagsasawa ni Tikasta si Aldrin. Pudno mat, saan ka di? Di yu kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Mabalin ka di, agawit ka yan. Kat iti ka ano man, di yun gamdan pa iti agsubli dito eh. Ngamin, uray ka sano ti panang pilit yung kanya. Diya ko nagawit iti balay. Dakailatan nga agi ina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni daddy. Iso lang nga rodon tinakabasol. Ngam iso pala ti daganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto mami. Agsardong kayo ngurudong agsang sangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa mami. At tinasayat. Iturog mo pa tapno makay nanaka. Ringan kanto inton asidagtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo. Pampanunutak di adim. Sigurado nga agurura yan day jay. Sana bali ha. Pawid tamot tan mami. Huwan matkit di. Siya man nga ron ti maturog mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa din. Di ayan ko. Oh, di ka unay agkuti. Adda ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Di may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya? Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribus o itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunak lakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin manang. Sa din tayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib kerem ko mati pakinakang mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayon ni Aldrin. Anya? Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak idaimbati idi may day di opisina. No nagawid akla ko akadwa kida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat ti asawa. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, yan. Aglulwa kami ti nani. Adda ka di pariko. Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay ti naunang anak ko. Ay, kwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol.
Siguro, kat aging kalaangan ijay ti biyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam ti agbalin abaldado. Huston, panawan nak pa lang. Pangasim, kaya't ko tiag may maysa. Sige, sikat ti makamo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa lang ni Manang Lorna. Awagan naglaang, nagda ka sa pulang, ha? Diyos ko, anya na ito ina napasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwin, basol ko ti kastoy ang napasamak. Nasaya at met, ta napanunot mo tinagawit, tapno umay mo aywanan ti asawam, Felix. Saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako, manang, kinapod mo na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin, asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon kin ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong, tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayen ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan ken kuana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umay kan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam, kasanon ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nada pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay to pulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si mang patagaya man iha. Ada ititirasa ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputot ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumatla ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babae ni ti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetirasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Among,
Itay ka pa lang ang abuy-buyaan, Felix. Ah, Nagkagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kaming tumanan iti anak to. saan ta mapasamak dayta, Marisa? Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix, Baya masulnitak, dagiti ado ang nagkurangak. Amo ka dakil tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka na gawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at rahedya. Paawan anak, Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ama naging bubukod. Ket san apagwadan nga makin asawa. Ikari ka sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak. Agyamanak tay ni kanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At data yung dito sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging gaditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakat saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan ang yaman na bakit? Pakay dayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulan ni mami man ako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin nakabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasatakan ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumanon agundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wenmat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Kente anniversary ni ka ni mami, ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro biyag. Sigurado nga damatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sabay ko ma, panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapudno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak nito yayan titanam na. Nagkariyakan ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kan di kay tupulos baybayan.
Kasla ka ano lang daydi. Agam sa nga pulo at taon kaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarop si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas ano, sinublyanan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatan daydi apasamak, kantipan nakaputad ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas, tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngem kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, at ti Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol, tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ken ikanbiag. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a Heidi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga awagan na kumalatan iti Heidi. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti nagbalin apadas ko may papan ken ayat. Padas ajak tupulos malipatan, gapu kadagiti nasamit a balikas asaan laang gayam asyak ti makangkangag. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Hello, babe! Hello, babe.
Anya oras ka at ma-dismiss? 30 minutes lang. Rumwara kong dito opisina. Apay ka di? Ay, umay kasukuran ah. Agpaiso? Wen, Sigurado ka, babe? katwan. Awan man pamatim kanyak ako na akon gad. Ah? Saan mat nga itikas na, babe? Tiamo ka, kat ag-overtime ka manin ita. Saan, babe? O sige, orayon kan tulangan ijerwar, Alex. Wen, sige, tangkrumwata ko. Apago suntuin ton ma-dismiss ka. At taak tumutan dita. Sige, agan-anad ka iti panagmanehom, Alex. Bes, Anya da jay best. ada ka di pa panaminton madamdaman? Awan mat best. Apay, ada iyawis mo? Kasla kayat ko ti rumwar, bes. Feeling ko nga min kat na-stress ak itangal daw. Ay katwan day tala ang gayam. Basta ilibre na. Go! Ah? Katwan siyak nga ron tinagawis. Di siyak ti agilibre. Okay, best. Gina G ako. Basta si katitaya. Agyaman at Mika. No problem, best. Basta si ka, go! Agalas 10 matgaya man itirabi. Ay, naimasak man ang tinagbuy-buy iti TV. Dakmat na napupuot ang ti oras. Ay, awanan. Napuyat akmanan. Sapay at dapat trabaho kinton bigat. Tinasayat. Maturog ako. Ang tawag ko. Ni Mat Alex. Sumbat na. Hello, babe. Nakawag ka, Mat. Arabi na. Hello, babe. Sorry ha. Sorry, iti Anya, babe. Diyan na replyan ti chat mo itay. Naiturog ko ngamin. Kinapudno na. Kaririing ko lang. Okay lang, babe. Amok mo tanabanog kay ti trabaho. Agyaman hak, babe. Kat, kumusta tinagpala matrabaho? Okay lang, Mat, babe. Remor kami itay kinimika. Amok namin abisi ka. Iso asaan kan nga in chat. Ay, huwag nga ron. Nairanamot nga ito ti order itay. Saan kami na mabali na maitantantipan na ka-deliver tagi jay? So, pinalpas mi pa nga in-deliver. Pasensya ka na talaga, babe. Sana bali, pumahawiak to. Okay lang, babe. Awan ron bang apagdanagam, tamaawatan ka. Agyaman nak, babe. Naimpaglangan taman nakaawat tinubiyak. Ah? Sigod, Mat. Saan aya? Ha? One minute kindi ah. Sige, babe, baliwan tanto man ang tagsarita inton bigat. Makaturturog ak naminan. Sige, babe. Good night. Sweet dreams. I love you. I love you too, babe. Good night. Napanak laing mismo. Nung adamanan milk tea, dito'y lamisaan ko. Sigurado animanan Alex tinangtad iti daytay. Adda nakapigkat nga sticky notes. Basakit pinakasurat. Hi, babe. Agan-anad ka akanayon. I love you. Love, Alex. Talaga nga amunan no anya ti favorite ko. Picturak man. Sakto isan kan ko na. Receive. Thank you so much, babe. I love you so much. Aday na. Naisan ko. Agyaman Diyos ko. Agyaman kainikanak itinasingpan. Nagagat na anos kan man nakaawat anobyo. Kat sapay lang ko man. Tasaan itong agbalbaliw ni Alex. Agorder kan best. Pangururayan takin ni Alex. Sa dino kanon ayati ayan na. Saan pa'y ang nag-reply best? Ang mga numada mga agman maneho. Basta imbagak adito iti ayan ta.
Anya nga ti order akanan tayo. Jayman Clubhouse kanyak, milk tea. Okay. Ni Alex ngay. Anya ti order aparakan ko na, best. Si kalatan ti makaamu, best. Sige. Mabiit lang nga rod na mapanak ag order ijay counter. Sige, best. Orayan kan dito eh. Okay. Sa di numanan tinagapuam, Heidi. EJ Plaza, papa. Sino tigaduam? Da Alex kan Mika, papa. Napan kami nag-food trip. Kanayon sa mutin ti irurwaryo. Saan mat, papa? Sagpaminsan lang mat. No kastoy a medyo stress kami ti trabaho, sa kami lang ang rumwar. Kasi ti kanayon kung ay bagaken ka iha. Okay lang mat kanyak. Uray kanayon kayong agkuyog itinobyom. Basta muyo ko mati limitasyon. Nangruna kirin ka ta siga ti babae. Uwan ka di, papa. Danag yun aya. Kan may isa, saan kami mat-arum-rumor kin ni Alex no dudwa kami lang. Di kayag danag, takanayon may mat-akadwa ni Mika. Nasayat mat nga rod no kasta. Sang bela ko matasar ng agsakit tinakam mo kanyak. Gapoy ti striktok nga amam, nga ore amok nga dakan iti husto at hawan. Okay lang, papa. Maawatan kayo, mat. Kan may isa, amok para mat lang ang kanyak ti kastangar aramidan nyo. Di kayag danag, tasaan ko nga ugali ti agi mula iti sakit tinakam, papa. Banag, kapag yamanak unay anak ko. Agyaman akmat, gapot na uray adda akon iti husto atawan, di daklat ta sarsardengan apal palagipan, papa. Responsibilidad ko dahi takas amam. Kat pagyamanak unay, nudanggam kantong palam dagiti bilin ko gan ka, iha. Hello, babe! Nakawid ka din? Wan, babe. Itay pa Nagawid ka dagos. Kalpasan anay itulod ko ni Mika, di dagos na. Nasayaat mat nga rod no kasta, babe. Agyaman ak iti panang itulod mo iti best friend ko, ha? Awanan yaman na, babe. Ang umat nga namidag amin, basta para kang ka. Thank you so much, babe. You're always welcome, babe. Awan sir kuntun bigat. Masabak nga umay tita malayo. Itulod kan iti trabaho. Sigurado ka? Wen, Okay lang kan ka ti masapa bumangon nga uray awan trabaho? wen ko naklangaroten. Basta si katiga po na, Heidi. Okay, agchat kan tungarod no paumay kan. Tamapanak aguray ijerwar. Wen, saan lang at chat awagan ka pa eh. Okay. Sige babe. Masabak to lang umay mang sukong gingkain ton bigat. Okay, babe. Bye. Remor ka din ti anak ta, Rodrigo. Wan, ito'y pa ya. May sinukong tinobyo na. Medyo nabayag tamatan iti dayjay nga Alex. Wan nga rod. Agtalo atawan matan ti relasyon da. Anya ti panagkunam, Rodrigo. Ito yan niya, Margarita. Adda nga ta posibilidad na ani Alex ti agbalin a manukang ta. Ti agbalin nga asawa ni Heidi iti kayat ko asawan. Dahil si Jack masong batan. Mabalin siguro awen, mabalin matasaan. At dami na pangadang itanak ta. Sa bagay mo't ket di kasla na singput mat dayjay nga Alex. Narespeto pa'y. Saan akas kadagiti daddo maabastos a makisarsarita. Nadlaw ko matgaruday ta. Agam kasi tinakunakon. At dami na desisyon kina Heidi, gaputa isukat nga rod, di masaknan. Nasirib mo't ket di anak ta. Amok nga munan ter aramitan na. Gusto ka bakit? Ang awan kastay palagi pantalatamat. Narigatan, amangan kit din umakalipat di anak ta. Rabiin, gumawan pa lang ni Heidi. Maladaw ka no nga agawid. Tanda ka no atendaran da birthday party. Anya, ne, sa dino ka nuay? Mapanda ka no mat ag beach. Awaga man ni Heidi, takasaritak ta anak ta. Ay na, bayam ka nila tanje anak ta Rodrigo. Di mon singaan, ta sigurado ang madama nga agin enjoy day chay.
Kan may sa, amok nga muna ti oras na. Amangan numadamdam kat sumangpat matlang day chay. Kasarita klabiit. Kumustahan ganda magag no sa dino tenda. Alan, awag ka mo. Sige. Mabit lang nga rod. Talag ti cellphone ko. Iti silenta. Sa dino tayo ni Mika, babe. Imunan arimwar. Ang mga no agdigdigos ang day ijay baybay. Sika nga eh. Saan ka kadimot ng agdigos? Intun madamdama akto nga agdigos, babe. May ita shorts mo. May bagay lang una iti sleeveless sa badong. Siyempre, regalo ni Mika daytoy, idinapalabas akasangay ko. Kasta ka di. Talagang amuna ti may bagay kin ka rin. Amo na dagiti likes kan dislikes ko. Apa yung kastaon iti panang matmat mo kanya, Alex? Ada ka di iba kang? I love you, Heidi. I love you too, Alex. Alex. Matita ka manin ako na. Di mo manin malapdan tibagin ako na. Sorry, baby. Sorry. Ni mama ti umawawag. Mabiit lang kasumbatan. Ang mga nuad na napatig na ibagana. Sige, babe. Oh, Heidi, naimbaglangan ta nagsabat ta. Oh, Noemi. Si kamot gayam dayta. Long time no siya. Kumusta ka? Okay lang, mat friend. Sika nga eh. Kumusta ka, mat yan? Kumusta kayo ni Tinobyong? Okay lang, mat friend. Panagriknak nga rod kat kompleto ti support system ko. Ngamin, agkaalaan ti boyfriend kan best friend ko. Suportado dak iti amin na kayat ko. Kita taang mga nuga po iti kinabisim amang ragragpat iti mako na a perfect life mo kat adamatan madib-develop a relasyon. Ha? Anya ti kayat mo asawa, Noemi? Ay, jak kaya timang dadal iti relasyon. Ang panagkunak kat naskan lang amaamwam ti kinapudno. Ha? Anya kinapudno ti dakdakamatem, Noemi? Kastoy ngamin, Heidi. Nagsarita kami ka ni Mika idinapan alawas. Kaya't kunana, adyak pay lang ibagbagakin ka. Amangan ka no ngamin numasaktan ka. Sapay patay na patay ka kanu ka ni Alex. Anya? Nasabat ko ngamin ida iti may sa amol. Nasdawak, iso nga in corner ko ni Mika. Nagpudnumat, arum-rumarda kanu ka ni Alex. Anya? Kayat mo asawan? Rumrumorda adudwada lang kasta ka di? Wan, Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagang, Noemi? 100% Heidi. Saan mo kanu ngamin ama ito't ti pagragsakan ti nobyom? Isuan ni Mika ti mangipapay iti dayta. Dagiti awanan bain. Simbangput ka din ni Heidi, Margarita. Wan, itay pa'y. Iso na lang tanadlaw ko akasla na dagsan matibadak na nga imunag iti silad na. Nadagsan ti badak na ko nam. Wan. Agure ka man. Diyak mawaton tigat mo asawan. Ilawlawag buman. Ay unay kan, nadagsan ti badak na ko na. Kaslag dabdabog, kasyay. Nay, amangan mo't na parikutalak ta. Diyak lang ang mo amangan kit di no nagapadamat kini Alex. Tinasayat, mapan mo kasarita ti anak ta. Kumusta am? Tapno maamuan ta. No apay ako nam anadagsan ti badak na nga imunag iti silad ta. Dagiti awanan bain. Nagtalaga kadakwanan. Ngam trinaydor daklagayam. Ngam saan. Diyak rumbang asangitan dagita ang klase ti tattao. Patay na patay gaya ma. Siya paikit din tinaramid daadang nga iti istoryada. No kinabailan nak nga insukat ni Alex iti dayjay amika.
Kabailakmat nga isukat day tang Alex. Apay, isula ang aya. Ha? Anya kumangay ita no insukat nak iti mismo a best friend ko. Mas deserve da siguro ti tunggal maysa. Ngamin, agpada da ang manglilipot. Tinasayahat. I-chat ko ni Alex. Kalpasan na. I-block ko metten adagos. Kat, nag-enjoy ka matlaang ka di, Alex? Launay Good. Oh, kat kasano? Agidan ta ka din arumwar dito hotel? Wano kas itisigod nga umun-una ak arumwar? Umun-una ka na rumar, Mika. Awagak labiit ni Heidi. Okay. Sikat ti makaam mo, Alex. Isunsamat ng tinag-chat. Unyag peso. Mabitlaan, tabasag ti chat na. Ha? Oh, apay Alex. Anya ti in-chat ni Heidi kan ka? Ha? Ay, ko. Atoy, basa ang ti chat na kanyak. Nan, kita akman? Addan sa bali nga ay ayatak. Lipatan na kon kat lipatan kamatan. Ha? Aywan gayam. Ammo kon ti maipapan kada kayo kinimika. Isu adikan makapaglibakpay, Alex. Oh, apay akas na tilangam, Alex. Kunakman no kunam adimon ay ayatan ni Heidi? Ha? Ay, ko. Agyaman kakiti ngamin nawayatan. Saan ka di? Saan tan amasapul ti aglamlamang? Uwan mo't kiti Ay, kaya't ko pa'y kumakasarita ni Heidi, Mika. Anya? Iti anya payla ang aga po aksaritam kat in-break na kangarudan. Aklo na kabasol ko ti amin. Amok asyak tinagbidtot. Ngim oray no kasta. Kaya't kulat tamang tagkid daw iti pamakawan kini Heidi. Kasarita kiti nasayaat. Tapno maaddan kami iti closure. Kalpasan ti panangichat ko kani Alex, in-block ko idaadwa kani Mika. Nagresignak iti trabaho kat nagaplayak iti sabali a kumpanya. Nagabangak iti apartment kat ijaya kon anagnaed. Linipat ko idaadwa. Arig na kat indilit ko ida iti panunot ko. Pinuted ko amin a connections me. Idi napalabas ti innam abulan na damag ko ang nagsinamatlaang da Alex kani Mika, gapo ta insukat matlaang ni Alex ni Mika iti mismo a best friend ni Mika. No may papan kani Alex saan matkit di a mailibak, talaga na singpet. Iso na laeng tanalakalaeng gayam a masulisog. Katnuan niya dagiti inkarkarina kanyak iso matlaang ti ikarkarina kadagiti babae na. Awan matkit din nasakit abakrang ko nga oray manupay a babae ti makarelasyon na. Kang runaan iti amin, awan mat ikamat ko kani Alex, ngamin, jakpay mat na ited ti bagik kenkwana. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Heidi. Ken ka pagayam, Heidi. Husto ka. Di mo rabang asangitan dagiti kas kadakwada at traidor. Saan a deserve ni Alex ti panagayat mo? Ti kunana siguro kat nangabak wano lamang daytoy. Ngamin ado ti babae akumpet wano agrayo kenkwana. Ngem dakkal abiddot dayta. Kas nakunam ditoy surat mo, nagsina damatlaeng kanimika. Kat insukat na matlaang daytoy iti mismo a best friend tinangisukatan na ken ka. Nagsubli matlaang kanimika ti inaramid na ken ka. Husto laang ti inaramid mo pagayam ko. Namin pinsan mo ida alinipat sa kanto nga barwanan. Kang runaan iti amin, sinalimat matam ti dayaw mo. Saan asika ti kaasi, no diket isuda. Alakastan pagayam Heidi, ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim,
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangan.